hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte, qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse exalté soit Dieu. Moi je suis pauvre et indigent. Oh Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur éternel. Ne tarde pas. Éternel, je cherche en toi mon refuge, que je ne sois jamais confondu. Dans ta justice, délivre-moi et secours-moi. Tends vers moi ton oreille et sauve-moi. Sois pour moi un rocher qui me serve d'asile, où je puisse toujours me retirer. Tu as résolu de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Mon Dieu, délivre-moi de la main du méchant, de la main de l'homme injuste et violent, car tu es mon espérance, Seigneur éternel. En toi je me confie dès ma jeunesse. Dès le ventre de ma mère, je me repose sur toi. C'est toi qui m'as fait sortir du sein maternel. Tu es sans cesse l'objet de mes louanges. Je suis pour plusieurs comme un prodige, mais toi tu es mon puissant refuge. Que ma bouche soit remplie de tes louanges, que chaque jour elle te glorifie. Ne me rejette pas au temps de la vieillesse, quand mes forces décroissent, ne m'abandonne pas, car mes ennemis parlent de moi, et ceux qui guettent ma vie tiennent des discours. Dieu l'a abandonné, poursuivez-le, saisissez-le. Il n'a personne pour le délivrer. Oh Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Mon Dieu, viens en hâte à mon secours. Qu'ils soient confus et anéantis ceux qui m'accusent, qu'ils soient couverts de honte et d'opprobre
ceux qui cherchent ma perte. Et moi, j'espérerai toujours, je te louerai de plus en plus. Ma bouche publiera chaque jour ta justice, ton salut, car j'ignore comment les raconter tous. Je marcherai dans la force du Seigneur éternel. Je rappellerai ta justice, la tienne seule. Oh Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'à présent j'annonce tes merveilles. Ne m'abandonne pas dans ma vieillesse, jusqu'à ce que j'ai annoncé ta puissance à la génération présente. Ta force à tous ceux qui viendront. Ta justice, oh Dieu, atteint jusqu'aux cieux. Tu as accompli de grandes choses. Oh Dieu, qui est semblable à toi? Tu m'as fait voir bien des détresses et des malheurs, mais tu me redonneras la vie. Tu me relèveras des abîmes de la terre. Relève ma grandeur, console-moi de nouveau, et moi aussi je te louerai au son du luth. Oh mon Dieu, je chanterai ta fidélité, Dieu d'Israël. Mes lèvres éclateront de joie quand je chanterai pour toi. Et mon âme que tu as délivrée, ma langue redira chaque jour ta justice. Car ils sont confus, honteux, ceux qui cherchent ma perte. Où Dieu donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Qu'il juge ton peuple avec justice et les malheureux avec équité. Les montagnes porteront la paix pour le peuple, et les collines aussi, grâce à la justice. Il fera droit aux malheureux du peuple. Il sauvera les fils du pauvre et écrasera l'oppresseur. On te craindra tant que durera le soleil, et tant que paraîtra la lune. De génération en génération, il descendra comme la pluie sur un gazon fauché, comme des ondées qui arrosent la terre. En ces jours le juste fleurira et la paix sera abondante, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de lune. Il dominera d'une mer à l'autre et du fleuve aux extrémités de la terre. Les habitants du désert se prosterneront devant lui, et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles apporteront des présents. Les rois de Saba et de Séba offriront des dons. Tous les rois se prosterneront devant lui, toutes les nations le serviront. Car il délivrera le pauvre qui crie et le malheureux qu'on n'aide point. Il aura pitié du misérable et du pauvre et sauvera la vie des indigents. Il les affranchira de l'oppression et de la violence, et leur sang aura du prix
à ses yeux. Qu'il vive, qu'on lui donne l'or de sabbat, qu'on prie pour lui sans cesse, qu'on le bénisse chaque jour. Le blé abondera dans le pays, les fruits onduleront comme au Liban, son nom subsistera toujours. Son nom durera tant que le soleil brillera. Toutes les nations seront bénies en lui et le proclameront heureux. Béni soit l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël, qui seul fait des miracles. Béni soit à jamais son nom glorieux, que toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen. Amen. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés. En voyant la prospérité des méchants, rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, et ils ne sont pas frappés comme le reste des hommes. L'orgueil leur sert de collier, la violence les enveloppe comme un vêtement. Ils se moquent, ils parlent méchamment d'opprimés, ils profèrent des discours hautains. Ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue se promène sur la terre. Ainsi le peuple se tourne vers eux, et l'on boit leurs eaux abondantes. Et ils disent: comment Dieu saurait-il? Y a-t-il de la connaissance chez le Très-Haut? Ainsi sont les méchants, toujours tranquilles. Ils accroissent leur richesse, c'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que je lave mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappée, tous les matins mon châtiment est là. Quand je réfléchis à cela, la tâche est trop pénible pour moi. Jusqu'à ce que j'ai pénétré dans les sanctuaires de Dieu et que j'ai compris leur destinée. Tu les places sur un terrain glissant, tu les fais tomber, les mets en ruine. Ils sont détruits en un instant, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, ainsi Seigneur, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'animait et que mes reins étaient transpercés, j'étais stupide et sans intelligence, j'étais à ton égard comme une bête. Ce
cependant je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite, tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Qui d'autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent défaillir, Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périront. Tu détruis tous ceux qui t'abandonnent. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. J'ai mis mon refuge dans le Seigneur éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Oh Dieu, pourquoi nous rejettes-tu pour toujours? Pourquoi ta colère fume-t-elle contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton peuple, de ta communauté que tu as acquise jadis, de la tribu que tu as rachetée, du mont Sion où tu faisais ta demeure. Porte tes pas vers ces ruines immenses. L'ennemi a tout ravagé dans le sanctuaire. Tes adversaires ont rugi au milieu de ta maison. Ils y ont planté leurs enseignes. On les a vus brandir la hache comme dans une forêt d'épaisse. Ils ont brisé toutes les sculptures à coups de hache et de marteau. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire, profané jusqu'à terre la demeure de ton nom. Ils ont dit exterminons-les tous. Ils ont brûlé tous les lieux saints dans le pays. Nous ne voyons plus nos signes. Il n'y a plus de prophètes et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Oh Dieu, jusqu'à quand l'ennemi outragera-t-il? L'adversaire blasphémera-t-il ton nom éternellement? Pourquoi retiens-tu ta main? Sors ta main droite de ton sein et détruis-les. Père des délivrances au milieu de la terre. Tu as fondu la mer par ta puissance. Tu as brisé les têtes des monstres marins. Tu as écrasé la tête du Léviathan. Tu l'as donné en nourriture au peuple du désert. Tu as fait jaillir des sources et des torrents. Tu as mis à sec des fleuves intarissables. À toi est le jour, à toi est la nuit. Tu as établi la lumière et le soleil. Tu as fixé toutes les limites de la terre. Tu as établi l'été et l'hiver. Souviens-toi de l'ennemi qui t'outrage, du peuple insensé qui blasphème ton nom. Ne livre pas ton âme à la bête. N'oublie pas jamais la vie de tes affligés. Regarde à l'alliance, car les lieux obscurs du pays sont pleins de repères de violence. Que l'opprimé ne retourne point confus, que le malheureux et le pauvre
toute louance ainsi. Dieu juge avec justice. Nous te louons, Dieu, nous te louons. Et ton nom est proche, on raconte tes merveilles. Quand j'aurai fixé le temps, je jugerai avec droiture. La terre tremble avec tous ses habitants. C'est moi qui affermis ses colonnes. Je dis aux orgueilleux, ne vous enorgueillissez pas. Et aux méchants, ne levez pas la tête. Ne levez pas si haut votre tête. Ne parlez pas avec tant d'arrogance, car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation. Mais Dieu est celui qui juge. Il abaisse l'un et il élève l'autre. Dans la main de l'Éternel est une coupe où bouillonne un vin mêlé d'épices. Il enverse tous les méchants de la terre, le boivent jusqu'à la lie. Et moi je publierai à jamais. Je chanterai le Dieu de Jacob. Je briserai la force des méchants et la force du juste sera élevée. Dieu est connu en Juda. Son nom est grand en Israël. Sa tente est à Salem et sa demeure à Sion. Là, il a brisé les flèches de l'arc, le bouclier, l'épée et les armes de guerre. Tu es plus éclatant, plus majestueux que les montagnes de proie. Les hommes vaillants ont été dépouillés. Ils se sont endormis et tous les guerriers n'ont pas trouvé leur main à ta menace, Dieu de Jacob. Chars et chevaux se sont endormis. Tu es redoutable, qui peut tenir devant toi? Quand ta colère éclate du haut du ciel, tu as proclamé la sentence. La terre effrayée s'est tenue dans le silence. Lorsque Dieu s'est levé pour juger, pour sauver tous les malheureux,
Ma voix s'élève vers Dieu et je crie. Ma voix s'élève vers Dieu et je crie. Ma voix s'élève vers Dieu et il m'écoutera. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, mes mains sont étendues sans se lasser. Mon âme refuse toute consolation. Je me souviens de Dieu et je gémis. Je médite et mon esprit est abattu. Tu tiens mes paupières en éveil. Je suis troublée et je ne puis parler. Je pense aux jours anciens, aux années d'autrefois. Je me rappelle mes cantiques pendant la nuit. Je fais des réflexions au-dedans de mon cœur. Et mon esprit médite. Le Seigneur rejettera-t-il pour toujours? Ne sera-t-il plus favorable? Sa bonté a-t-elle cessé pour toujours? Sa parole est-elle anéantie pour l'éternité? Dieu a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il dans sa colère retiré sa miséricorde? Je dis, ce qui fait ma souffrance, c'est que la droite du Très-Haut a changé. Je rappellerai les œuvres de l'Éternel, car je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je parlerai de toutes tes œuvres et je raconterai tes hauts faits. Oh Dieu, ta voix est sainte. Quel Dieu est grand comme Dieu. Tu es le Dieu qui opère des miracles. Tu as fait connaître ta puissance parmi les peuples. Par ton bras tu as délivré ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu, elles ont tremblé. Les nuages versèrent des torrents d'eau. Le tonnerre retentit dans le ciel. Tes flèches volèrent de toutes parts. Ton tonnerre éclata dans le tourbillon. Les éclairs illuminèrent le monde. La terre s'émut et trembla. Ton chemin était dans la mer, tes sentiers dans les grandes eaux. Et tes traces n'ont pas été reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron. Écoute, mon peuple, mon enseignement. Prête l'oreille
j'ouvrirai la bouche pour des sentences. Je publierai la sagesse des temps anciens. Ce que nous avons entendu, ce que nous savons, ce que nos pères nous ont raconté, nous ne le cacherons pas à leurs enfants. Nous redirons à la génération future les louanges de l'Éternel, sa puissance et les merveilles qu'il a opérées. Il a établi un témoignage en Jacob, il a mis une loi en Israël, et il a ordonné à nos pères de les faire connaître à leurs enfants, afin que la génération future les connaisse, que les fils qui naîtront se lèvent et les racontent à leurs enfants. Ils mettront en Dieu leur confiance, ils n'oublieront pas les œuvres de Dieu, et ils observeront ses commandements. Ils ne seront pas comme leur père, une race indocile et rebelle, une race dont le cœur n'était pas ferme et dont l'esprit n'était pas fidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm armés et portant l'arc tournèrent le dos au jour du combat. Ils n'ont point gardé l'alliance de Dieu, ils ont refusé de marcher selon sa loi. Ils ont oublié ses œuvres, ses merveilles qu'il leur avait fait voir. Devant leur père, il fit des prodiges au pays d'Égypte, dans les campagnes de Tsoan. Il fendit la mer et les fit passer, il fit dresser les eaux comme une muraille. Il les conduisit le jour par la nuée et toute la nuit par un feu éclatant. Il fendit des rochers dans le désert et donna à boire comme des flots abondants. Il fit jaillir des ruisseaux du rocher et des eaux coulèrent comme des fleuves. Mais ils continuèrent à pécher contre lui, à se révolter contre le Très-Haut dans le désert. Ils tentèrent Dieu dans leur cœur, en demandant de la nourriture selon leur désir. Selon leur désir. Ils parlèrent contre Dieu en disant: Dieu pourra-t-il dresser une table dans le désert? Voici, il frappa le rocher et des eaux jaillirent, des torrents se répandirent. Pourra-t-il aussi donner du pain ou fournir de la viande à son peuple? L'Éternel entendit et il fut irrité. Un feu s'alluma contre Jacob et la colère s'éleva contre Israël, parce qu'ils ne crurent pas en Dieu, parce qu'ils n'eurent pas confiance en son secours. Il commanda aux nuages d'en haut et ouvrit les portes du ciel. Il fit pleuvoir sur eux la manne comme nourriture et leur donna le blé du ciel. Ils mangèrent tous le pain des puissants, il leur envoya la nourriture
nourriture à satiété. Il fit souffler dans le ciel le vent d'Orient, puis il amena par sa puissance le vent du midi. Il fit pleuvoir sur eux la viande comme de la poussière, des oiseaux comme le sable des mers. Il les fit tomber au milieu du camp, tout autour de leur demeure. Ils mangèrent et se rassasièrent abondamment, ainsi ils satisfirent leurs désirs. Mais ils n'avaient pas réprimé leur envie, la nourriture était encore dans leur bouche, quand la colère de Dieu s'éleva contre eux. Il fit périr les plus vigoureux, il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré cela, ils péchèrent encore et ne crurent point à ses prodiges. Il consuma leurs jours par la vanité et leurs années par une fin soudaine. Quand il les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient à Dieu et se tournaient vers lui. Ils se souvenaient que Dieu était leur rocher, que le Dieu très haut était leur libérateur. Mais ils le trompaient de la bouche et lui mentaient de la langue. Leur cœur n'était pas ferme avec lui et il n'était pas fidèle à son alliance. Mais lui, miséricordieux, pardonnait l'iniquité et ne détruisait pas. Il retenait souvent sa colère et ne se livrait pas à toute sa fureur. Il se souvenait qu'il n'était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Combien de fois se révoltèrent-ils contre lui dans le désert et l'irritèrent-ils dans la solitude? Ils recommencèrent à tenter Dieu, à affliger le Saint d'Israël. Ils ne se souvinrent pas de sa puissance, du jour où il les avait délivrés de l'ennemi, où il avait fait des miracles en Égypte et des prodiges dans les campagnes de Tsoan. Il changea leur fleuve en sang et ils ne purent en boire les eaux. Il envoya contre des mouches venimeuses qui les dévorèrent et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux sautelles, le produit de leur travail aux insectes. Il fit périr leur vigne par la grêle et leurs sycomores par la gelée. Il abandonna leurs bêtes à la grêle et leurs troupeaux aux éclairs. Il déchaîna contre son ardente colère la fureur, la rage et la détresse, une troupe de messagers de malheur. Il donna libre cours à sa colère, il ne préserva pas leurs âmes de la mort et livra leur vie à la peste. Il frappa tous les premiers-nés de l'Égypte, les prémices de la vigueur sous les tentes de chars. Il fit partir son peuple comme des brebis, il les conduisit comme un troupeau dans le désert.
tribus d'Israël. Mais s'ils tentèrent le Dieu très haut et se révoltèrent contre lui, ils n'observèrent point ses préceptes. Ils s'éloignèrent et furent infidèles comme leur père. Ils tournèrent comme un arc trompeur. Ils l'irritèrent par leur haut lieu. Ils excitèrent sa jalousie par leurs idoles. Dieu entendit et il fut irrité. Il prit Israël en aversion. Il abandonna la demeure de Silo, la tente où il habitait parmi les hommes. Il livra sa gloire à la captivité et sa majesté à la main de l'ennemi. Il livra son peuple au glaive et il s'indigna contre son héritage. Le feu dévora les jeunes gens et les vierges ne furent pas célébrées. Ces sacrificateurs tombèrent par l'épée et nul ne pleura ses veuves. Alors le Seigneur s'éveilla comme un dormeur, comme un héros que le vin fait rugir. Il frappa ses ennemis en retraite, il les couvrit d'un opprobre éternel. Chantons le psaume, Satrina et le psaume, 80 plaidoyers pour la délivrance. Ô Dieu des nations ont envahi ton héritage. Elles ont profané ton saint temple. Elles ont fait de Jérusalem un monceau de pierre. Elles ont donné les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, la chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau autour de Jérusalem. Il n'y a eu personne pour les enterrer. Nous sommes devenus l'opprobre de nos voisins, la risée et le jouet de ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel, seras-tu irrité? Ta colère s'embrasera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car on a dévoré Jacob et désolé sa demeure. Ne te souviens plus de nos iniquités passées, que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous, car nous sommes bien malheureux. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Qu'on sache parmi les nations à nos propres yeux que tu venges le sang de tes serviteurs qui a été répandu. Que les gémissements des captifs viennent jusqu'à toi. Par ton bras puissant, sauve ceux qui vont périr. Rends à nos voisins cette fois dans leur sein les outrages qu'ils t'ont fait, Seigneur. Et nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage, nous te célébrerons éternellement. Et de génération en génération, nous publierons tes louanges.
80, rétablis-nous. Berger d'Israël, prête l'oreille. Toi qui conduis Joseph comme un troupeau, toi qui sièges sur les chérubins, fais briller ta splendeur devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Réveille ta force et viens à notre secours. Oh Dieu, rétablis-nous. Fais briller ta face et nous serons sauvés. Éternel Dieu des armées, jusqu'à quand seras-tu irrité contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes, tu leur fais boire des larmes à grande mesure. Tu fais de nous un sujet de querelle pour nos voisins, et nos ennemis se raillent de nous. Ô Dieu des armées, rétablis-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu chassas des nations et tu la plantas, tu préparas son terrain, elle prit racine et remplit la terre. Les montagnes furent couvertes de son ombre, et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu rompu ces clôtures en sorte que tous les passants la dépouillent? Le sanglier de la forêt la ronge et les bêtes des champs dévorent le fruit. Dieu des armées, reviens donc, regarde du haut des cieux et vois. Visite cette vigne, protège-la. Protège le plan que ta droite a planté et le fils que tu t'es choisi. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée, ils périssent sous ta menace. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils de l'homme que tu t'es choisi. Alors nous ne nous éloignerons plus de toi. Rends-nous la vie et nous invoquerons ton nom. Éternel Dieu des armées, rétablis-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Chantons le psaume 80, retraiteuse et étâtre, appel à l'obéissance. Chantez avec allégresse à Dieu notre force. Poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Intonnez un psaume, faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez de la trompette à la nouvelle lune, à la pleine lune, au jour de notre fête. Car c'est une loi pour Israël, un décret du Dieu de Jacob. Il en a fait un statut pour Joseph quand il marcha contre le pays d'Égypte, chantant une langue inconnue. J'ai déchargé son épaule du fardeau, ses mains ont
Tu as crié dans la détresse et je t'ai délivré. Je t'ai répondu du sein du tonnerre. Je t'ai éprouvé près des eaux de Mériba. Écoute mon peuple et je t'avertirai. Israël, puisses-tu m'écouter, qu'il n'y ait au milieu de toi aucun Dieu étranger. Ne te prosterne pas devant des dieux étrangers. Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait monter du pays d'Égypte. Ouvre ta bouche et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne m'a point obéi. Alors je les ai livrés au penchant de leur cœur, et ils ont suivi leurs propres conseils. Oh, si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies, en un instant j'humilierais leurs ennemis. Je tournerai ma main contre leurs adversaires. Ceux qui haïssent l'Éternel lui obéiraient, et leur bonheur serait assuré pour toujours. Je nourrirai Israël de la fleur du froment, et je le rassasierai du miel du rocher. Psaume 89. Dieu juge les juges injustes. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu. Il juge au milieu des dieux. Jusqu'à quand jugerez-vous avec iniquité et ferez-vous acception de la personne des méchants? Faites droit aux faibles et à l'orphelin. Rendez justice aux malheureux et aux pauvres. Sauvez le misérable et l'indigent. Délivrez-les de la main des méchants. Ils n'ont ni savoir ni intelligence. Ils marchent dans les ténèbres. Toutes les bases de la terre sont ébranlées. J'ai dit, vous êtes des dieux, vous êtes tous des fils du Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme des hommes, vous tomberez comme un prince quelconque. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car toutes les nations t'appartiennent. Oh, psaume qu'atteindra contre les ennemis d'Israël. Oh Dieu, ne demeure pas en silence. Ne te tais pas et ne te repose pas, ô Dieu. Car voici tes ennemis s'agitent. Ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses, et ils délibèrent contre ceux que tu protèges. Ils disent, venez, exterminons-les, et qu'on ne parle plus du nom d'Israël. Ils conspirent tous d'un même cœur, ils font alliance contre toi. Les tentes d'Édom et d'Ismaël, Moab et les Agaréniens, Gebal, Amon et Amalek, la Philistie avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi se joint à eux, elle prête son bras au fils de Lot. Fais-leur comme à Madian, comme à Sisra, comme à Jabin, au torrent de Kison, qui furent détruits à Ondor, et devinrent du fumier pour la terre. Rends leurs chefs semblables à Oré et à Zeb, et tous leurs princes à Zébak et à Tsalmena, car ils ont dit, emparons-nous des demeures de Dieu. Mon Dieu, rends-les semblables au tourbillon, aux chaumes emportés par le vent.
et qu'ils périssent. Qu'ils sachent que toi seul, toi dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Joie dans la maison de Dieu, que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. Le passereau même trouve une maison, et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu. Heureux ceux qui habitent ta maison, ils peuvent te célébrer encore. Heureux ceux qui placent en toi leur force, qui trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, ils en font un lieu plein de sources, et la pluie d'automne la couvre de bénédictions. Ils marchent de force en force et se présentent devant Dieu à Sion. Éternel Dieu des armées, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob, toi qui es notre bouclier. Vois, ô Dieu, et regarde la face de ton oint. Mieux vaut un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de Dieu, plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. Il donne la grâce et la gloire, il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Psaume 105, prière pour le réveil. Tu as été favorable à ton pays, ô Éternel. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple et effacé tous ses péchés. Tu as retiré toute ta fureur. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut, ôte ton indignation contre nous. Seras-tu toujours irrité contre nous? Feras-tu durer ta colère de génération en génération? Ne nous rendras-tu pas la vie afin que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir ta bonté, ô Éternel, et accorde-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu l'Éternel, car il parle de paix à son peuple et à ses fidèles, pourvu qu'il ne retombe pas dans la folie. Oui, son salut est près de ceux qui le craignent, afin que la gloire habite dans notre pays. La bonté et la fidélité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La fidélité germe de la terre et la justice regarde du haut des cieux. L'Éternel aussi accordera le bonheur et notre terre donnera son fruit.
La justice marchera devant lui et imprimera ses pas sur le chemin. Psaume Tome 6, prière de David. Éternel, prête l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car à toi, Seigneur, j'élève mon âme. Car tu es bon, Seigneur, prompt à pardonner et riche en bonté pour tous ceux qui t'invoquent. Écoute ma prière éternelle, sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront et se prosterneront devant toi, Seigneur, et rendront gloire à ton nom. Car tu es grand et tu opères des prodiges, tu es seul Dieu. Enseigne-moi ta voix, ô Éternel. Je marcherai dans ta vérité, dispose mon cœur à la crainte de ton nom. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur mon Dieu. Et je glorifierai ton nom éternellement. Car ta bonté envers moi est grande, et tu as délivré mon âme du séjour des morts. Ô Dieu, des orgueilleux se sont levés contre moi. Une troupe de violents veut à ma vie, et ils ne portent pas leurs pensées sur toi. Mais toi, Seigneur, tu es un Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Tourne-toi vers moi, aie pitié de moi, donne à ton serviteur ta force. Sauve le fils de ta servante. Fais-moi un signe de bonté, afin que mes ennemis le voient et soient confus. Car tu me secours et tu me consoles. Psaume 87. Sion, la ville du roi, elle est fondée sur les montagnes saintes. L'Éternel aime les portes de Sion, plus que toutes les demeures de Jacob. Crie dans la détresse. Éternel, Dieu de mon salut, je crie jour et nuit devant toi. Que ma prière arrive en ta présence, tends l'oreille à mes supplications. Car mon âme est rassasiée de maux, et ma vie touche au séjour des morts. Je suis comptée parmi ceux qui descendent dans la fosse. Je suis comme un homme sans force. Je suis étendue parmi ceux que l'on a tués et qui gisent dans le tombeau, dont tu n'as plus le souvenir et qui sont retranchés de ta main. Tu m'as jeté
tends mes mains vers toi. Feras-tu des miracles pour les morts? Les ombres se lèveront-elles pour te louer? Parle-t-on de ta bonté dans le tombeau, de ta fidélité dans l'abîme? Tes prodiges sont-ils connus dans les ténèbres? Et ta justice dans la terre de l'oubli? Ô Éternel, j'implore ton secours. Et le matin ma prière s'élève à toi. Pourquoi, Éternel, repousses-tu mon âme? Pourquoi me caches-tu ta face? Depuis ma jeunesse, je suis malheureux et accablé de tes terreurs. Je suis troublé, je perds courage. Tes fureurs m'affluent loin, tes terreurs m'anéantissent. Elles m'environnent tout le jour comme des eaux. Elles m'enveloppent toutes à la fois. Tu as éloigné de moi amis et compagnons. Mes intimes, ce sont les ténèbres. Psaume Tatani, l'alliance de Dieu et la détresse du peuple. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Ma bouche fera connaître ta fidélité de génération en génération, car je dis, la bonté a des fondements éternels. Tu établis ta fidélité dans les cieux. J'ai fait alliance avec mon élu, j'ai juré à David mon serviteur, j'affermirai ta postérité pour toujours, et j'établirai ton trône à perpétuité. Les cieux célèbrent tes merveilles, ô Éternel, et ta fidélité dans l'assemblée des saints. Car qui dans le ciel peut se comparer à l'Éternel? Qui ressemble à l'Éternel parmi les fils de Dieu? Dieu est terrible dans la grande assemblée des saints, il est redoutable pour tous ceux qui l'entourent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant, éternel, ta fidélité t'environne. Tu domines l'orgueil de la mer, quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Tu écrasas Rahab comme un cadavre, par ton bras puissant tu dispersas tes ennemis. Les cieux sont à toi, la terre aussi est à toi. Tu as fondé le monde avec tout ce qu'il contient. Tu as créé le nord et le midi, le Tabor et l'Hermon se réjouissent à ton nom. Ton bras est puissant, ta main est forte, ta droite s'élève. La justice et l'équité sont la base de ton trône. La bonté, la vérité marchent devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche à la lumière de ta face, ô Éternel. Il se réjouit sans cesse de
ton nom, et il s'élève par ta justice. Car tu es la gloire de sa puissance, et ta faveur relève notre force. Car l'Éternel est notre bouclier, le Saint d'Israël est notre roi. Alors tu parles dans une vision à ton bien-aimé, tu dis: j'ai prêté mon secours à un héros, j'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de mon huile sainte. Ma main le soutiendra et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas et le méchant ne l'opprimera pas. Je briserai devant lui ses adversaires et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui, et sa force s'élèvera par mon nom. Je mettrai sa main sur la mer et sa droite sur les fleuves. Il m'invoquera, tu es mon Père, mon Dieu est le rocher de mon salut. Et moi je ferai de lui le premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bonté, et mon alliance lui sera fidèle. J'établirai pour toujours sa postérité et son trône comme les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon mes ordonnances, s'ils violent mes préceptes et n'observent pas mes commandements, je punirai leur transgression par la verge et leur iniquité par des coups. Mais je ne lui retirerai point ma bonté, je ne trahirai pas ma fidélité, je ne violerai point mon alliance et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté, je ne mentirai pas à David. Sa postérité subsistera toujours, son trône sera devant moi comme le soleil, comme la lune, il aura une éternelle durée. Le témoin dans le ciel est fidèle, et pourtant tu as rejeté ton oint. Tu t'es irrité contre lui, tu as rompu l'alliance avec ton serviteur, tu as profané sa couronne en la jetant à terre, tu as renversé toutes ses murailles, tu as mis en ruine ses forteresses. Tous les passants le dépouillent, il est un opprobre pour ses voisins. Tu as élevé la droite de ses adversaires, tu as réjoui tous ses ennemis, tu as fait reculer le tranchant de son épée, et tu ne l'as pas soutenu dans le combat. Tu as mis fin à sa splendeur et jeté son trône à terre. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse, tu l'as couvert de honte. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu? Ton courroux s'embrasera-t-il comme le feu? Rappelle-toi combien ma vie est courte, pourquoi tu crées en vain tous les fils de l'homme? Quel est l'homme qui vivra et ne verra pas la mort, qui sauvera son âme du séjour des morts? Seigneur, où sont tes bontés premières que tu juras à David dans ta fidélité? Souviens-toi, Seigneur,